Liam. Hayi lumseni molweni bantu abadala siyabona mina ngalekendrani umlomo ngalekendrani kodwa ngikubona abanye abantu abayi-understand yabona njengoba abantwana bebethathiwe bathatha banikwa amadoda ahlala ngabo so ngoku njengoba thina sigqibile ngabo iinkolo ezinjengomamthembu nomama babo njengoba sibabeke kule ndawo senzele uba nazo zikwazi ukuphosa amazwi azange athi umntwana amasekebhida kuthiwe vele kakade sande sinikwe ixesha lokuthetha nabantwana bethu ndicela abatata abantu mhlawumbi umntu onento ethi bengafanelanga kuthetha abantu abangoomama asihlolele akhulule inhliziyo thina ngesidadi umntu ongumama uyathetha nomntwana akhe xa sekenje ngoba ngoku sakha indoda ezawuhlala naye apha esingekho Sasibulele ohamba ya aliphathi Kawenzele la mntwana lento ngoba mivuyi is nikuzuki sakwenzele nikuzuki akwenzele because wena uyaphithizela nikuzuki akwenzele jambona mama ayitshebona into ekuphambili Señor. In the house tonight. If it's rising, you izinto ezimana ukwenza esimana ukuzenzela apha lo ngumzukulwana kangoba nesizathu endizayo ukuthetha andizo
Kangoba uba bengize nje ngeke ndaya ke lo mfo challenge Shuta ngapha. wathi maku yahamba Shuta anga. Shutu anga. yiyo ke Akamshutia mvito nayo. Baleke Ba? Ubalenza yini? longo wami ukuthi nana ngihlenda abantu asenibonga ayani banyathalo okanye uthengezimeko hayi yatsha no ezigushani wena yazana Mude mzala wami yana Funi nahlala pha ngoba phela thina saluku sesesokhulu tomakwesa lusewudala lemso avuke kumnandi bamashukulu yakashukulu yabulela into endlubulela amashukulu hayi abantu beshayela labantwana hayi Ufuna siveza abantu? Go now. Andibuya kwamnyama awuqala nje kwendili bekeli uthi mamke bekecawe bendibona ukudlula begedini ekhaya belebacawe naxa ungena naxa uphuma ndibona into ozawuyenza uzawuthi njengoba kuyavulwa ngekwini esikolweni sinde esikolweni uzozinika ithuba wena uye kum Wabona abantwana benu babathekwa asinogqitha Kondlela abantwana bethu ngamadolo. Hambe kuhle. Hambe kuhle. Anga. Uthi sesinosisa. Apha eqidlana emdeni. Sala ngasembo. Sada Sandis. Saba Sandis. Ya pago más. Oi, suba! Oi, suba! Não para, não para. Ah, para, uma,
Lena ke boy isuka ngapha kunomalongo apha esigadi amahlathi kwa ewe lena adana uyamazi ngokunazo uthi uyamazi kahle uye lo ubhokile mntana walala uzawuthawuvanga wabuya uba umpolisi egweza abathenjile ungoza umvelaphi udlaliwile isikolo lesi mntana uthuke asiphe uthi spoon back apa dithunywa mama kodogwana mama khosoke hamba nosikolo kuthiwa kulo madidi yamazi wena madidi Ngalikhona nefoni izikhepe zokuthini ke ezo zokwalulwane kuthiwa ngezokuqina yaqina kwekwe esikolweni icephe neplate icephe nashika le yo sokuphungela idoli le yakuhambile Vasilinalia. asona khalela ukuhlamba ke ngonazi Yo. sephu roll on into zakhona ke zamasini uplema mfana usijana kuthiwa ke apha bakwamjoli mfana ingubo le yembatha yembatha ne babona umakazi wakho usibabalwa ne Vula
Asukufa, isungaphi? Unguli yasindwa. Unguli yasindwa. Umutata wakho uthi umakhulu apha kulomalwane ungakhangeli ingubo ezamele yahlaba wembatha apha ingubo nesuka phaa watata omkhulu umqhaka kuthiwa ke oyokhangela ibhoko umbathe ke Kuzogcwala indlu ezitolo. Selakini angayiza. Nathi ndoda ufumene umyeni. Ufumene umyeni bafhe, ufumene umyeni. Bheka uncube yahleshana. Wenzela nehisti le. Wenzela nehisti. Sister. Iyo le. Ucheke zofela ubhale wena kusebenza wesizathu. Macebo. Yo. Irutshe. Hayi sedangazi. Leni suka omakhi. Kwazi noma uthi back to good. Abafana bebitonga bazana. Anizawuthi nivanga ke. Hayi nimamelani thatha. Sizawuthi nivanga. Into yenzekayo mfo. Uthi umakhelwane wakho pha mamngoni. Yabona pha ezanwa koweni pha. Uthi wayele. Isikolo. Yes. Yeah. Siyathanda kuthiwa feni. Hayi. Yele. Uthanda kuthiwa phinda. Ayo mgidi lapha. Alala. Hayi bomyeka sofanje wakho lo mntana asombucala somfana Hamba nalo flag yawa Pick n Pay. Thank you.
Oh!